Ngei i Pathian nih Thiang Thlarau lamhruai sehlaw a chim lai ding vialte a chimtu a theitu karlak zongah palai ṭha Thiang Thlarau nih hmang ko seh ti kha ka vun vun sawm ka beng vun vun sawm ta hna sih. Sanṭha kan petu kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mai ka vun rem ve ta lai. Ka lawm taktak hi si. Hmasabik ah caan hi bantuk in caan ah caan hi kan pulpit hmai dir kho ding caan ka petu nubu rianṭuantu hna nan zapi cung kaa lawm tuk. Ka minung sining tlamtling lo ngai mi ka si caah khan Pathian sinah ka thinlung ah khan vun chuak i oh keimah ngaingai i pulpit ah vun dir ding cu ka ti ah khan ka thinlung ah pakhat thil ra mi cu Isaiah profet Isaiah kha Bawi Jesuh a chuahnak kong kha chim dingah vancung ah larnak hmuh lio ah khan hi tluk keimah tling lo tuk mi na ma zeitin dah Bawi Jesuh kong cu ka va thanh lai ka va chim lai ti tikah Pathian nih vancungmi kha fiang hna meihol a sen taktakmi meihol bak cengci bak vanmi nih cuk a vun ce a hmur bak na ka ang ti cuk cu duat si thiang dih Pathian zaangfahnak lo ahohmanh kan thiang lo ahohmanh Pathian hmai kan tlamtling lo Pathian na ka dawtnak ma Pathian na ka pekmi si ka ti ca khan kaa tim ṭhan ve mi si timi te kha van chim ka duh pakhatnak ah te hi ka lawm taktak cun nihin ah kan Khrihfabu kan Church Council meeting kan tuah hna i report kha department kip in pek i a dirmi zong an um comment pemi zong an um i comment pek zong ah kan duh ngai ve ko na ti khan a lei kan van theih deuh ka theih deuh ve ca khan zeihmanh chim lo tein ka um i a pakhatnak ah pakhatnak hi bantuk in Khrihfabu ṭha kan petu Bawipa min ah Bawipa min thangṭhat lo um kho lo kan pastor te pahnih hrimhrim an ṭhangcho taktak hmasa bik ah anmah sin lawmhnak ngan deuh ka vun chim lai Khrihfabu kan thawkka cun an theihmi si Malaysia refugee rami kan si. Erisan pa zong inn ah keimah nih hin an nu he pastor lak ding ka va chimh hna. Abui sang pa kha khatalei phui nan va chimh ve hna. Mah lio hrawng cun hna pahnih ngai ngai nih kan hruai ding hi cu ka rak ti hna tin atu cu Pathian nih nikhat hnu nikhat a hruai hna. America Khrihfabu tampi a ṭhangcho lo pastor an tam tuk. Pastor an ṭuan kan kum hra chung aa thleng lomi an tam tuk cu kan chimh hna lai mu. Pathian nih nikhat hnu nikhat a thlen hna. Pakhat nu nikhat hnu nikhat a hruai hna i a rauh hlan ah doctor zong Pathian nih a pek hna lai. Kan i lawm tuk timi zong kan cungah van chim ka duh. Khrihfa upa a simi Khrihfabu nih Bawi Khrih nih pum khat kan si ti mu Khrihfa zumtu hi CBC pum khat kan si hna mah ca kan credit pek zong ka van i ralring ngai i orhlei a simi nu bu a kehlei a simi mino media team hika hin branch kan neihmi vialte Sunday school cawnpiaktu sia siamah music a perfect dih CBC hi a hleice tutan ah October November December kha state a tam nawn ah khual ka tlawng ka tlawng i ka tlawnnak poah khan Khrihfa chairman a ṭuan hmasami le Khrihfabu nih aa tel tumi ka rak si ti kha an ṭhangcho ma zeidah an lawh timi kha zoh hau lo automatic kan hmuh dihmi khi si. An music tumnak, an thangṭhat ning, an thawhlawm ka zoh tikah live kan ṭha lo caah ka chim lai mi hmaan te top kan si ko ti hi biathli Pathian thluachuah si mu. DC ram inn man a fah tuknak ah lahkhah zong a tam lonak tiah kan um ko nain hi bantukin Pathian chaw hi kan pek ding si ti aa fiangmi Pathian dawmi lawng te nan simi hi Pathian thluachuah si number one. Cun kan mino tete zong kan nubu zong nan cawlcangh ning kan music zong hi tuhen um lo si. I mino pum ah hin i pumpi ve lo hau men la ka ti. Mah belte tlawmpal te rat khun ha cu tha mino credit ka pek lo um lo mi hi poi. Kan mino tete cawlcanghnak zong aa dawh tuk. A lai ho zong van thiam thluahmah music tumtu zong ka zapi bak hna lo. Ka lungchung te le bang cu CDF Hakha fundraising ka tuah lai CBC mino hi ka fial nak ah madi tiang in ka zohthla mi an si. Music tum zong khi an tha ngai te. Timi te zong vun chim ka duh kan fale te chim an ngai tuk tuzaan kan fale chim an ngai ngai te. Kha nihin sulu kha bia ri bo nge tua apu ning ta ria tho bo cho ri nge mi bona chan chu na ri nang nia ka nu ka po ri ka nge ka nu ka po ta paching a ta po kha cha mi nge na ka cho ti na pa mi na chui ti long phung ka ri na ka so ti ri na nge nge ti po kha ri tin ka a kan Khrihfabu chu ka lawm taktak si timi te kha vun chim ka duh. Tunai kan pa zong chim cang bantukin kan thawhlawm mi tlawmte hi ka member kan member ca kai chel tum chel si ko bu a kan te kan timi na kan ting kharang lo kan lon ting ruk timi ca tam taktak hi si timi te kha vun chim ka duh. Kan Khrihfabu cungah khan lawmnak chim lo kum kho lo khan lawmnak vun chim ta. Cun tuzaan hi thawngtha cu thawngtha kan ti le ma Pathian biaruahnak ma kan vun chim phot tai. Kan hnu kha Bawi Sang pa nih tete khan lio kha delete piakmi a cheu kha um ti. Tuzan cu bia ka chim tikah delete ding a rem lomi cu rak ka delete piak te u timi te kha a biahmai che ka den. Zei te paoh ka chim ko lai kan nih pawl kha kum khat ah voi khat hrawnghrang lawng a phungchim kan si tik hi pa zong fawi te kan ka zong kha maw kan mawl le kan ka zong kha lei dang kha na khawh lo ca khan ka siaherhmi te tu kha ka vun chim ve lai i tha te tu ka ngeih piak deuh timi ti kha Bawi Khrih min in kan nawl hna. Tutan ah sermon in ka thi a cang ka tin ka thin a ummi cu ka si kan te cu keimah ka nun zong ah nunpi ka duhmi khi 2025 CBC ka member hna zong nih khan na nei deuh ti ka duh ngai. Nan nei lo tinak si lo khan 2025 ah cun zeidah kan duhpi hna ti ahcun hika hin Efesa 4 mu Efesa 4 a hme 32 catlang te kha ka duh ngai te tukum caah cun pakhat le pakhat cungah zaangfah lungthin le nemnak lungthin a ngei hna usih timi te kha kan biatlang ta si lai. Mah he pehtlai cun a tam nawnpi tuanbia pawl kha ka vun chim te lai i a tlangkom kan chim ahcun dawtnak timi biafang kha cu tam ngai kan chim cang ko caah khan a word kha phundang nawn te vun thleng kha ka duh i tukum caah cun zaangfahnak lungthin mu nemnak lungthin pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin nei usih timi te kha tuzaan hi kan sermon tlangtar bantuk kan chim ka duhmi a si. Kan rat pah ah khan kei hi kan khua holh hi kaa ziak ngai te tuzaan sermon zong kan khua ka chim lai lo in ti ka van i thawh khan mu lam ah khan motor cu ka vun mawng nge hika hin Joshua pi nih zawn ruahnak na ngei lo nang na hi nan khua lawng te na mang a vun ka ti e zia ka sermon pei si cu ban cu ka ti tu hi kan khua tel lo te lai te van chim lai i mah pin ah cun atu kan nau le Bawi Sang te pawl Heaven te pawl Hakha an thiammi kha ka van ruah te kan lai kan man so thil tha si ko kan holh tham cu kan thil hlei tung lo ti zong ka vun fiang ngai hi kan kan fale te zong kha lai holh zong thiam deuh ko hna si ka ti caah lai holh tu kha ka vun hman ṭhan ve lai timi te kha vun chim ka duh i a sungnu nih chim bantuk khan ka man caan te te khan YouTube kha tuzan chung khan ka zoh ve cu keimah zong kha ka zoh ve lengmang i mah sermon a ka pek khunmi a si kan ti ahcun atu lio Mizoram ah hot ngai mi a chingpan cu theih lai mu Christmas lai khan zei cang kan ti ahcun Davida timi pa ngakṭah nu nuhmei nu fapa kha fapa le fanu neih hna i mah nuhmei nu te cu Aizawl i sang pakhat te khan um in sang min kha Tuirial airfield an ti maka cun hoi bantukin rian ṭhan nei lo an pawl i com ko lai hnawm vialte Aizawl hrawnghrang vialte hnawm an hlonhnak plastic zitan bu ti bantuk an hlonhnak ah khan a fapa cu hnawm kha va char tawn i ti bantuk ca cawmmi a si ti si. I mah cawmmi cu a fapa ti cu a caan ah cun mino kan ti cu ti mino cu mirum fa zong sifak fa zong khi India ram ah cun drug kan tong ngai ti i amah zong cu zu a tlawmpal va ding pah ve tawn. Mino va si ca tlangval te si tleirawl tlangval ka te si. Voikhat cu Christmas lai ah khan Christmas lai ni 20 ni 19 si ni 20 ah khan maka sang i pastor pa an phaisa an pastor pa phaisa kha thong 20 le thong 4 kha tlau ti si. Hi thong 20 le thong 4 a tlaumi kha mah Davida timi cu an sang ah cun amah le hawipa nih an fir tiah a tawinak nih chim ah fir an puh. Fir an puh hna i anmah Mizoram lei cu cozah pinah khan sangkip ah khan mino bochan nih thi ni ah ṭhat ni chet ni ah rawl chuangmi thlankhor comi Mizo mino khi an um hna. Kip in tin nih khan bochan ngai hna i KC pa le KC nu cun theih tukmi si. Palik le cozah nak nih kan bochan deuh hna. Kha zon fel ve mah mino pawl kha. Mah tikah khan mah pawl nih khan pastor pa nih cun kha ka phaisa tlau caah mah phaisa tlau nih ka kawl piak u tiah reng ka fial hna ti si. Mah tikah cun atu nai David ah David kan timi pa te le hawipa khan tlaih hna. An tlaih hna an hrem tuk hna i tawinak an chim ahcun an velh hna an vuak hna na fiar ma ti ka fiar lo ti na fiar ma ka fiar lo ti hnu a celh lo tuk in ka fiar ti khoika na fiar an ti thingkung tang ah hai tang ah ti an va kawl an hmu lo zia um tung lo ti ka farnu ka pek ti an velh chap ma khan an nu nih khan an fa an velh mi kha celh lo a hmuh mah tikah cun pastor pa kha a va nawl ṭhan an ti pastor pa aw ka fapa an velh a celh ti lo ai zaangfah lo ti nak man hi ka chim piak ṭhan hna an velh mi hi ka rak ngol hna sila ṭha lai e a thi taktak le kan sifah ko zong hi phaisa thong 20 le thong 4 cu duhsah te co maw ti kan i cham ko lai e rak kan ngaithiam ko ti pastor pa kan nawl ti si pastor pa zong nih cun a tel meno kudak chan cang caah. Zeihmanh ka tuah kho ti lo tiah le hna an ti. A fapa cun velh in velh i thi lak in velh tawinak an chim ahcun mu. Keimah khan ka thinlung a rian tuan ngai keimah zong kha ka lung ṭha lo taktak. Mizo kan unau pawl kan sawi hna si loin nangmah le keimah zong nih kan i lak ve awk ah ka chim duhmi ka si. Mizoram cu India ram ah Mirang holh thiam bik an si ti si. State khi percentage tuak in Mizoram khi mu caan thiam Mirang holh an thiam a caan thiam dih ti si. Delhi ah kan kal ah khan taxi driver pawl Mirang holh ka chawnh hna i ka ruahnak ah Delhi zong khi Mirang holh thiam dih rua tiah ka ruah i pakhat man thei lo Mirang holh thei lo men tam tuk kawl nak an zual deuh. Mizoram cu kan kal i hotel khoika khoika kan tlunnak poah khan Mirang holh kan chawnh dih kan chawnh dih khawh. Mah khi si ka chim duhmi cu vawlei cung phung zong an thei ko, Pathian zong an bia ko, mino pawl an hlasak a ton ai i lian lian i chim bantuk khan Mizo pawl hla an sak ciammam ahcun revival taktak thlarau taktak khi a tam deuh cu ti a tlang ah te kan ruahmi si. Sinain minung an rak sinak ah khan Hi tluk bochanmi sangkhat veng khan a bochanmi mino nih khan mi bang an thah ko mi nunnak lak ko. Mah nih khan ka lungthin ah ka ruahmi cu oh hi na hi a veltu minung pahra lawng sin ti pahra le khan zaangfahnak neimi um hnga lo maw? Pahra lakah cun pakhat tal nih a ṭha lo za cang seh an ti lo ka celh bak lo. Hi Christmas lakah cangmi kha ni ni tiang dai ve lo maw? Hi mi tampi nih a fair lomi cu palik kha kan tlaihter hna ding si Pathian in tuah ti ma kha he tiah news ah ti post ma kha bulhnak zong tampi in pek hna dawtnak tampi in langhter ve mu. Ka min chim dingmi cu ka sermon keimah zong kanmah cio zong nihin ah zumtu kan si. Biakinn chungah cun necktie he angki he dawh ngai kan ra dawhnak nei ngai mi zong kan lo taktak. Asinain mi nih hmuh lonak ah asilole khuizi chance kan hmuhnak ah tah zawnruahnak taktak kan nei ma timi khi biatak te van i ruat ṭhan tu a si ti kha tuzaan le kan sawm duhmi hna cu si. I PowerPoint ka tlaimi kha ka slide te kha nan van ka kah piak ta te le maw? Mah te kha voi khat te a kan bawmtu za kan zapi te kan van rel ta hna lai maw? Aw chuak in aw thang in van rel ko tin ka bawm lo ta lai ka rel ciami ka sana te khan kan lungthin a luh deuh na ha kan zapi in rel hna lai. Efesa a ngan pali a me 32 pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Bawipa nih chuahpi ko seh, in pekpiak ko seh. Next kha vun kal ta u. Si, nan vun hmuh kho dih ma hmanthlak khi. I nan theih dihmi si, a thei ciami caah cun a poi lo. Okay, nan ngeih ṭhiamṭhiam na a thei rih lomi caah Bible ca chungah khan zeimaw vun kal ta ma hlan ah khan the other one. Oh, poi lo ma kha si ko seh, ma kha si ko seh, ma kha ka thok ko lai. Siseh. I maka i hmanthlak nan hmuhmi khi Herod siangpahrang pa Johan tipil petu Johan a thihnak tipil petu Johan a that nu misual nu tuzaan le hi nu bu pumh si ca kan nu le pawl kha kan sik hna si lo in maw nu ṭha cu kan si hna lo nu ṭha si rih lo mi pawl ca nu ṭha le balkar hlannak ca khan kan chim lai nu ṭhalo taktak atu nai kha Mizo we misual kong in chim cang kha mu mi bak an thah tawn nei lo ruangah min thah cu ṭih nang ning cu atu hi mi hi pakhat nu khi Johan tipil petu Johan lu aa cawimi khi Herod siangpahrang pa nupi si mu i Herod timi khi siangpahrang si i min dang khat nei rih i Herodias Dias kan ti lai ma pronunciation khi I'm not quite sure Herodias timi cu siangpahrang nupi si hi mah hnu kong khi ka chim lai hi zeitluk na ṭihnung kan ti ahcun Herod atu i siangpahrang nu Johan lu aa keng nu nih khin va kha rak neih a rak neihmi kha a vapa min kha Philip ti si i anih Philip he khan an i um ko bu ah khan Philip he cun um i fanu pakhat an nei hika tunbia ning tein mu Philip he an fanu min kha Salome ti si. Mah fan neih bu khan a ruang tampi ruangah Herod nih a naupa nupi cu an i um. Mah khan i um tikah khan Johan nih tipil petu Johan nih a siang siangpahrang pa mi hi a hmaan lo tuk aw na naupa nupi hi nan um cu ṭha lo tuk aw tiah a va cawnpiak. I Herod siangpahrang pa nih Johan hi uar ngai tein te a thli tein a sermon a ngaih tawn. A cawlcanghnak pawl zoh tik mi hi mi sawsawh si lo, Pathian nih hmanmi si ti. Johan nih hin Johan hi Herod siangpahrang pa nih hin a upat ngaimi si ti. Asinain nu kan ti cu makha Johan nih cawnpiakmi kha duh lo ka thinhung. I makai ka vun chap duhmi cu Lai caan a lung chungah a uam a thinhung kan ti. Johan nih cawnpiak chimhhrinmi kha ti. I a ngaingai ti a palhmi kha nu kha si ve ko i a matin an um cun a palh hi ti lio ah khan a ka palh ko tiah ka dai ti mi poi lo. Eh ka palh a ka ti hrimhrim timi thinlung te kan nei. Maka zawn te kha ṭihnung tuk ni si. Kan nu le nu bu pumh a si zah kan kikai nu tuanbia kan chim si pa kan si zong kan i ruat cio ve law. Meeting kan tuah tik zong ah tahchunhnak ah Khrihfa pa sim sal te agenda pakhat kan cei kan duh tuk mi kha kan hoi le nan duh lo khan cu kan lungchung te kan i cin lo cu. Zei bantuk ah dah rak chuah thal ka phomh thal lai hi ti bantuk mu. Nu nan si zong ah rian nan ṭuannak ah maw soisel lam nan ton nan theih lo bu ma nan kong an ceih ah mah cu maw patak thlang a ming tuah seh a ming te seh timi khi thinlung te kan nei dih. Maka zawn te khi ṭih a nunnak point si minung kan lai bak khin te. Mah kan thinhunnak te nih kan i uahnak te nih kan i uammi nih khan thil ṭhalo khi a kalpi cang, a pialpi cang. A pialpi minung mi pakhat le pakhat i sinak si i huanak si ti a fawi tuk, buai seh ti a fawi tuk. Ka chim duhmi cu mah kha a lungthin ah khan aa uap cang, aa uap cang i a vapa nih kan nu le pawl biapi hna hi ka zawn te kan chimh hna lai. A vapa siangpahrang pa sinah khan ah mah Johan he zoh sawsawh hlah mi he Darwin tak te na take care hau te tiah ti Johan nih duh lo. A duh lomi kha a nupi nih khan a nek chih cang. A nek chih tik a vapa nih thong tu thlak piak. Asinain voikhat cu Herod siangpahrang pa nih birthday party birthday party tuah i ci ci taktak in hlan lio cu hika i a penmi ram Rom ralbawi Rom chan timi atu Bible ca hmailei cu khi atu hi khual hna kan tong ve ti hna lai ti. A ci ce bu atu hi Rom khualipi te hna cu tu chan nih tluk ding si lo inn sak mi le lo sak mi ti mah lio i Rom Herod siangpahrang pa hi pawl hen ropui taktak hi si inn le lo tha taktak in nei an penmi ralbawi pawl he cu khi tin te auh hna i birthday party ci ce tuah ralbawi pawl ra dih phatin tuah i siangpahrang pa lawng cu siangpahrang lawng cu va si lai cu te a hawile pawl hmai ah khan atu a nupi nih cun Salomi a fa pa dang hen daihmi nu cu nungak muidawh te annih lei cu hika ram Middle East pawl cu belly dance in te te nu khen lam tik an paw a lang a pang langhter an pungsan dah dawh a vun lam lam a vun thiam tuk tikah khan zei kan ti lai maka rami pawl pa pawl bawi pawl khan nu a ton tuk hna ti si. Mah tikah khan nunu te kha na duhmi paoh ka hal kan pek lai a ti. Tlawmpal ka ruahnak ah Herod zong ah ri pah ve cang i si lai ka ti. Zu zong ca za ve cang i si lai. Bia chimmi kha pa zong khi biachim zong ral kan hau ve. Herh lo ka bia chim ve cang ah na thiam tuk ka fanu. Tuzan na lammi cu ṭha tuk hi ti ko ding kha na duhmi kan pek ti lai ka ram cheu kha zong kan pek lai. Ti promise ka pek ve cang hoi le hmai ah. Mah tikah cun a nu nih hin ah ka nu zeidah ka hal lai laksawng a van ti tikah a nu khi ka lei a ṭhumi nih khan ah Johan lu in tan pek seh ti ka halmi cu si. Hi mah khan an pa nih duh lo tukmi a ngamh lo tuk ko bu kan nu le ka chim duhmi cu a caan ah nan vale nih nan vale thil pakhat nan hal hna. Ah, ka nu cang thai balang be, a rai cang balang be. Ti ko bu khan na tuah thlang be, na ti ko lo vun ti, vun ti chih. Mah thing kan nan pa le zong na khan kan duh lo buin nan nupi le na kan nor ti khan kan tuahmi thil tampi cu a si lo mei. Mah bantuk hi biatak tein na ralrin hau maka hin. Kha bantuk titi zong kha a sawsawh lo na ralrin awk tampi rak um te. Biatak te ralrin awk ah te mah a tuanbia nih hin a kan cawnpiakmi kha si. Hi mah tikah cun thil hal awk mino te nuak muidawh te ca cun thilri zong tampi hal khawh a si. Sui ṭhi zong mu kutkhih zong na tonh zong luchin zong angki zong anmah chan lio thil ṭha tampi tu chan an si selaw Lexus maw te hei ti bantuk motor ṭha ṭha maw um ko na te hal lo bak in Johan lupi cu tam tar ko. Zeihmanh sualnak ngei lomi pa hong khan tan lai mi ma chuak. I Bible a um ti lo natein a tuanbia anmah hika chan i tuanbia an ṭialmi kan va zoh ahcun mah ruang in Herod hi a pennak he aa cheu dih ti si cheu dih a ti. A nupi ruang hin Herod pennak vialte zong a rawk dih timi kha kan hmuhmi si. I mah zong ka vun mah tuanbia zong ka vun lak chih duhmi cu zeitluk in dah mah nu nih hin amah a sual pinah khan zaangfahnak va ngeih lo thlichia va ruah lo timi kha a thinlung a ciat tukmi kha tlawmpal te tuanbia vun theih ṭhan ding ah khan tlawmpal te vun chim duhmi si. Kan fale zong hi mino chan bum lo ta tein ralrin awk ngaingai va le zong ralrin kan hau, nu le zong ralrin kan hau. A fanu te zong nih cun nungak sialam kho cang mi sa nu ne Johan lu tanter zong cun ah zia ka nu cu ma ma tupi cun a khalter a dang deuh zong ti ve lo i ti bantuk kha si. Sualnak timi kha family ning pi khan te an sual dih a ṭha lo dih timi te kha mah tuanbia he kan cawnpiak mi si. Next te kha kan ti pe ta. Sema se nan nan van hmu kho ma se ma ti hoi han tha lo ka min kia tha sa sai lo e. I ma cun atu hi he pasal va le nu dawtu thluachuah hmuhnak tiah title ka von tuah ṭhan i te. I ma hi tuanbia hi nan hmuhmi zei a si kan ti Ruth timi cu kan theih dih. Ruth timi kha James ana farno te Ruth si kan Khrihfabu te min dawh ngai si. I ma Ruth tuanbia khi a thei ciami cu tunai ka chim bantuk ka thei nan theih ko thei lomi nan um sual ahcun detail tein tu hnu ah nan thin ah cam peng si ti ka duh bia si mu. I Ruth kan ti lengmang mi a nu cu Naomi timi khi si. Anni hi a hlan chan ah hin Israel miphun hi Israel Judah mi ti an ṭhen hna i annih hi Israel lei si i pe Bethlehem khua a pa khi Bawi Jesuh chuahnak khua um ve mi si. Eli Elimelek timi khi atu hi ka hi Elimelek timi pa hin u mi van chet ah mah lio chan ah hin Israel ram ah pam a tlung mangtam mangtam a tlung lengmang. Israel ram hi an van che ve tu le tu te te Pathian fale si ko na te mangtam a tlun tikah khan Moab ram ramdang ah pukhim deuhnak ding ah ramdang ah kan ram ah ei awk kan neih lo Malaysia kan i hrawhfa bantuk khan ramdang ah Moab ram ah khan a vapa nih pempi ti si. A vapa va pem hnu ah khan fa pahnih an nei. Fapa an neimi hna cu kan Chilion timi le Mahlon Chilion le Mahlon timi fapa pahnih Naomi nih a neih hna. Ima fapa pahnih a neihmi hna nih khan nupi dang va ve miphun dang va ve nupi nungak khan ṭhit ti si mu. An van ṭhi hna i pakhat a ṭhitmi kha Oprah an ti pakhat pakhat kha atu i Ruth ti si. Ruth cun ṭhit peknak fapa pahnih neihmi ah khan vanchiat ah kum hra hrawng an i um ah khan mah hlan deuh te kha Naomi a vapa na thi tak. A vapa thi tak na kum hra hrawng a fa le a van neih hnu kum hra khan a fapa le pahnih na vanchiat an thi tak hoi ti si. I vanchiatnak kha va nei lo fapa pahnih an thi tak i a fanu a mo le pahnih he kan an tang. Hei Naomi tuanbia khan maw vun fiang lo ma nan hman te nan thi lo seh law mah ti khan kum hra vun rauh tikah khan mangṭam kha Israel ram le ah cun e Israel ram le ta sa chinge ti ko za e te le ong bo cha timi news kha an thanh hna. Israel ram ah tu cu facang le ti le ei ding awk tampi um cang timi kha Naomi nih a theih ṭhan cang. Mah ti khan a va le an thi, a fa le an thi, miphun dang si ti khan aw ka ram te ka kir ṭhan lai tiah khan aa tim ti si. Aa tim tikah khan khika lei a nupi pakhat a monu pakhat nih cun kha an kal le Israel highway an phah ah khan a tawinak in te pakhat nu tu nih cun kir tak ti si. Hi pakhat nu hi kai Ruth kan ti mi kan uar ngai mi mi Ruth timi min zong kan i sak mi Ruth tu nih cun hi kai a nu kha a kir tak duh lo ti si. Ti ma a kir tak duh lo mi a ruang ti khan uar ngai mi ti si. Mu title ka tar bantuk hin mah i tun mi a maru taktak zei si kan ti cun a nu kha nihin ah kan mo le tampi kan nu le tampi nan va le nu le nan daw hna ma timi kha question cu si. Toinak in mu pa le zong khan nan nupi le nu ca chim tiah hnangam tuk in um tuk hlah u. Pathian hmai cu nu le pa kha kan i khat atu in ve tu hi nan nu nan va le nu nan va le nu le kha an pa tel lo ca ma ka lo kan chim ko lai na pasi po anu na do mo do le to ko pa ke chi hi tua an nu le an pa le nung rih mi mu nan va le nu na thi cang zei tluk tha lo. A nung rih mi an si cun Na fapa a nu cungah dawtnak na ngei ma timi hi mah tuanbia na kan cawnpiakmi cu siamang ti cu. Pakhat a ngai ah cun van in thi cang caan thiang cang cu. Nungak te sari cu mu fa hmanh nei rih lo cika tun hin nungak kho si. Van ah nei kho tuk hlan lio hin va van i thi tak mi cu nei thluahmah ko va he a then mi zong nei thluahmah ko cu. Asinain Ruth hi pakhat nu cu kir ding cu phun hnih kan um tinak khi si ko cu. Cu maw tlak mi le tlak lo mi mu. I ani tu cu an lung kha zoh tikah a van a thi tak cang cu mu. Zeitluk na li le a lunglen lai ti kha tuakpiak. Fanu fapa pahnih nei a fapa le ramdang an thih tak timi kha a zoh khan a zaangfah ko lai cu. Tun hi kan zoh tikah zaangfahnak thinlung a ngei. A upa cang lai cu te, tarpa cang lai mah tikah kir tak ko so. Amah lawng tein an ram ah cun va kir sa ho nih zoh khan amah kan nu hi ho nih dah theih khe te timi dawtnak kha nei ca khan Va a neih khawhmi Baibal ca nan rel si ahcun mino te zong nei khomi, mirum zong nei kho komi, mi sifak pa zong a va kho ko ding. Va ṭha te nei ding kha va neih lam aa thim ca hin maka in Baibal ca hin lar nga ṭialnak si timi te kha van chim ka duh. I a thi ciami pi a va thimi nu hmanh a dawmi si. Kannih kha mah level kan phan rih lo Laimi tampi mu. Kan va le nung rih ko. Kan va le nu zong nung rih ko mi nihin ah Khual kan tonnak tete zong a piatnak tam ngaimi cu Laitlang nih phaisa kuat kong hi ti bantuk hrawnghrang mu. A buai ding kan si lo je mah tun bia kan cawnpiakmi si. I dawt a ṭha bik, i zaangfah ṭha bik timi kha a kan cawnpiak a tawinak kan chim ahcun maka ti he Naomi a fel tuk atu bantuk in ah kun kan kal tak kho lo na kal na ka kal lai Numnak paoh um ve ko lai, na rian ah ka riak lai, na miphun kha ka miphun si ve ko lai, na biakmi na Pathian ka biak ko lai, a dih cang. Ka ṭhawn len hmanh lo kan ker tak lai lo ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. A thinlung put aa daw ning hi ti. Va le nung rihmi le bang cu te, na vapa nu kha dawt pek na vapa nan dawt tuk lai, aa lawm tuk lai. A ka le chim thiam le thiam lo lawng si lai. Mu? Pa zong nih cu ṭhiamṭhiam nan nupi le nu le pa khi hei dawt peng nan an lawmh lai le khi ti. Kan nu nih kan nu zeitluk a dawt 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 chim lai lo mu. Kanmah kong si rih lo. Nanmah cio khi i ruat ko. Bible ca ning in Bible ca track lam cungah kan um ma. Bible ca cawnpiak le highway cungah kan um lo timi khi tuak hmanh u. Thluachuah hmuhnak si. A sawsawh si lo kan kan zoh rih hna lai. Atu in an chim ahcun Naomi kha Amah pumpak zong fel tuk rian zong a ṭuan. Zingka te tho zan tiang a ṭuan fel tuk kha tawinak an chim ahcun khika i Judah miphun a simi Boaz kan timi pa he a donghnak a tawinak chim ko rih mu an vai um cu an vai um tikah cun mah i Naomi Ruth le atu i khika i Judah pa nih um lio i fa neimi pakhat a rak chuah hin A hawile pawl nih lawm tuk bia an chimmi te kha ka uar ngai. Zeitin nan ti kan ti cun Naomi sinah ma fapa na ngeihmi hi ma na saw ti paw pakhat ti hi ce dah saw ca paw pasarih na ve dah mai mi ve mi paw mi thang cang pi seh fa neimi pakhat ti tu midang fa ngakchia pasarih nak le man sung deuh ah sunglawi tuk na tar tik an zohkhenh lai an dawt lai maw Thluachuah an pek aa lawm an lawmhpi tuk timi ti kha Baibal ca cuang i Maka i Ruth nih a hrinmi chung khan David siangpahrang pa chuak i kan Bawi Jesuh rak chuahnak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah tunbia kan chimmi cu pasal le fa le nu nih a dawmi cu an fale thluachuah hmu hrimhrim timi kha fiang lakin vancung in Bawipa nih a zoh a zoh i ka fapa hi a chuah lai ti tikah a thimmi nu cu maka ci in a rak chuakmi si timi kha Baibal nih a kan cawnpiak. Mah caah cun kan nu le nan val le an pa le kha daw u timi te kha nu le pum si ca kha kan ca duhmi hna a si pahnihnak te. Cun next slide te kha vun ka pe ta. Sem he tuanbia ke he tuanbia he ke uar ngai te tuanbia simple te kha kan hei chim ko hna lai i tu caan i kan tlangtar ka chim bantuk khan kan tlangtar kha zaangfahnak mirang nih cun kind an ti ti kindly kind heart kan ti lan ma kan nei kan pi lai si kai lamkaltu pakua 36 cung khan vun dokter ka duh i i mah hi tawinak kan chim ahcun maka tuanbia zong hi Cun Joppa khua ah hin Jesuh zummi nu pakhat a min Tabitha a simi a um. Amah cu Greek holh cun Dorcas ti a si. A sullam cu sazuk tinak khi si. Ṭhatnak tuah le sifak bawmh ah khan a caan vialte cu an dih tawn an ti. Khrihfa kan rian, nihin ah nu pawl kan rian. Khoika dah na caan vialte na hman dih? Pathian nih nikhat ah suimilam 24 hour kan pekmi khoika dah caan kan hman timi te kha 2025 ci pi ta hau. Mu 25 ka caan kha 25 ka divided tuah lai. Hi ka fale ka tu le zong keimah zong hi time table cu kan i suai na te kan zul kho tawn hna lo. Tukum ca a biapi ngaimi cu ṭhatnak zeitluk in kan tuah lai. Kan pastor pa nih kum thar zan thluachuah kan pekmi kha nan thil lo philh lo philh ding si lo mu. Thluachuah kan i ham hna lai. Ṭhatnak zeitluk in ka tuah khawh. Sifak umnak a caan vialte cu hman dih ti cungah kan pi hi Tabitha hi ti. Sifak umnak a caan vialte hman dih timi cu a men lo mi khi si. Overtime kan nih pawl si selaw kan ba cang lai. 8 hour hrawng rian kan tuah kan pe huam ti lai lo. Mu. Pastor si ning law fung ning te chawng ahcun ah appointment dang kan nei ti sual ke fawi ti. Thei thiam ma? Appointment nei lo zong ai na pi ha tu bi cu zai hong pa chai che thu mi chu chu. Ma lai a pi te bu te kha fawi ti cu ka chim duh mi cu mu. Ma ka chim duh mi cu caan vialte kha kan caan kha salam hau kan caan sa pian hau ma zawn ruah lo tuan hau timi kha a langhter mi si. Vanchiat ah mah tu a fel ko mi cu a thi ve ko. Vawlei cung hi thihnak ram rak si timi kha thih khawh a si, zawt khawh a si timi kha Baibal ah zumtu hi kan nung kan dam peng le kan ṭhawng peng ah tinak si lo cun thi ve ko cu hi. I Tabitha kha a rak zaw cing in a thi ve ti si. A thi i a ngaihchia tuk a tawi tawi na kan chim ahcun makhat cu ka hei ṭial sawh mi a si. Mah lio hin ka thinlung ah um ma bel ca ka rel lio hin keimah ka life ka ka zoh cu 2018 ah khan te a thi mi thlankhor ah a thi ding dirhmun ka dir ve cu. I Pathian nih a ka dawt tuk te. Hi mah nu a thih lio hin Tabitha a thih lio hin Bible ca khan hi aa ṭialmi green light te khi an ngaihchia tuk a bawmhmi hna Mi a rak bawmhmi hna minung angki ei awk ah ṭhenmi sifak santlai lo bawmhmi pawl nih an siang lo tuk te hi mah te hi dawk kan pastor pa pulpit te hei mah hi laksawng ke chuahmi si ti ve na thei tawn ko lo mei. A voi sang pa lo ei sang pa mang mang ngai ma kha kem lo ka lungchung in chuak ka duh ngai ka chuak kho rih hna lo chuak ding ko hna lai voi ka tel cio ti an uang mi ku uang luak ṭha lo cu. Annih kha cu pastor an si, an ṭhen hna lo zong angki nei cin si cu annih an ṭhenmi hna cu sifak i nei lomi pakhat sifak pawl cu an sunglawi tuk. Mirum fa pawl cu tu khi mirum deuh fa hna cu thil ka ṭhenh len zong kha a tuk in nuam lem lo cu. Sinatein a sifakmi cu ṭhen phun si, ṭhen nuam si lawm tuk. Mah ti khan keimah zong ka ruah ve. Oh, CBC nih ning ka dawt bak ti. Ka dam lo lio ning ka zoh. He tha ning ka campiak. Nan phaisa ning ka zoh nan caan nan rak pek cu mu. A thi ding kha nan ka dawt ko ka ti mah nu ka thi ning lo nan ngaihchia ko lai dah ka ti. Nan tap ngai le cu si lo mei. Eh pa siang CBC dir lio tiah santlai lo kan dirpi mi si biakinn sak lio tiah a kan buaipi mu ziam a tluk tu thi kan ti ko le cu. San thi hlah seh dam seh dam than seh Bawipa damnak kan pek te lan ti cu kha vialte nan thlacamnak innchungkhar ne thla an kan cam piak vialte Pathian a theih ni ca khan a thi ding ma kan nung ting hi ma sang ka le hin Pathian a ra ngai ti cu Pathian hin te nangmah zong ni dawt ve ka fapa ma tu nia na rel mi nu bantuk in ko na member ne ni dawt ca thla na cam piak ta na nung chan ne ti bak khi ra cu I kaa lawm taktak ti si. I ka chim duhmi cu mi cungah dawtnak nih kha Pathian nih hin nanmah miṭhalo an dawtu hna, an zaangfaktu hna Pathian si thil ṭha tu an zaangfahmi hna lai tiah a cathiang ah a ṭialmi kha hika hin Tabitha cungah tlung i Peter kha lam lai khualam lai ko au tuk tiah ra i thla cam ti a thawk ṭhan. Bawipa min thang si ko seh. Zumtu hna, Pathian a biami hna, mi cungah cu hlan kan ngei lo tinak si lo mu. Tukum cu nikum na ngeihmi nakin mi pakhat cungah dawtnak neih khawh i sawm bak ko. Keimah zong kaa zuam. Ka santlai lo mi ka hruai ve. Zi khua zong ah rian ka ṭuan i kaa lawm ngai tawnmi cu Ziphai ah min ka chim lai lo. Ziphai ah rian ka ṭuan lio ah khan upa pakhat pahnih thin toi deuhmi khan um. Ah, nangmah he rian kan ṭuan ṭi. Kan i theih lo kar ah kan lungsau an ti cu kan keimah zong hi practice a kan nganmi cu kind ka hawipa ca kan ti lungsau thingfual lungput he ka hruai tikah khan ka hawile nih khan an ka tlaihchan lai cu. Atu hi kum thum te men ka hruai cang cu mu. Pathian ah kum ti ka chim duhmi cu lungsaunak Khrihfa pa kan si zongah Khrihfabu nubu kan si zongah mino kan si zongah zei bantuk branch kan si zongah khan dawtnak te he na hawipa fim lo deuh pa zong um ko lai a thei lo deuh pa zong um ko ah an bia ngaih piak ṭha te lungsau tein te a chim i chim ve rih ko seh tutan cu na duh lo na ka zulh piak ko hna mu keimah zong ka so caan ahcun kha nan idea he ka uar bak ko sinain kan dawn hna caah kan zulh lai a vuak lo vuak lo zo ti hna ka ti ko hnga mu a hnu a vuak lo i an rak kir ṭhan ko kha bantuk a si lungsau nak dawtnak nei usih i zuam usih timi te kha tawinak tein 2025 cu 2025 cu mi cungah zaangfahnak mirang nih kindly kind an ti te na hawi cungah zawnruahnak zaangfahnak a neimi CBC kan si cu kum vui kum dongh rikon cu mah kan ṭhawng deuh rih lai kan thawhlawm a karh rih lai kan dam deuh lai kan ṭhawng deuh lai mission kaupi kan ṭuan rih ko lai timi te kha thakai kan duh hna Bawipa nih nan zapi thlua in chuah ko hna seh.